Azul, azul fell-awen s umata. Akka i tebna ddunit ɣef rrbeḥ akked lexṣara. Ɛeddaɣ-d ass-agi wakken ad sen-iniɣ ayyuz, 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 félicitations i kra n win i d-yewwin akayad n lbak ass-agi. Ncallah d lferḥ ara yennekmalen. Akka yeffeɣ leɛtab ar tafat, nessaram tura i yebda rrbeḥ irkelli. Mazal tasdawit, mazal aṭas n leqdic, meɛna leɛtab ur t-id-nettadder mi ara yeffeɣ akka ar tafat. Wid ixeṣren, mačči d nnger n ddunit, d lbak kan, ad s-tɛiwdem ad t-id-tawim, ur t-id-yewwim ara qabel ad t-id-tawim wabel, ur t-id-yewwim ara irkelli, Rebbi yeẓran leṣlaḥ anida-t. Mačči ma ur d-tewwiḍ ara lbak dayen teḥbes akk tudert-ik, la réussite neɣ rrbeḥ ur teẓriḍ ansi ara k-d-yekk. Wwin-d lɣaci lbak ur nǧiḥen ara di tudert-nsen, wiyaḍ ur d-wwin ara lbak neǧḥen, wiyaḍ wwin-d neǧḥen, wiyaḍ ur d-wwin ara ur nǧiḥen ara. Yal yiwen amek i s-yura ad yesɛeddi ddunit-agi, s le haut akked le bas, s ufella d s wadda, s uberkan d umlal i s-tebna la mélodie de la vie neɣ laḥnu lḥayat, aẓawan n tudert. Ihi, lbak amerbuḥ i kra n win d-yewwin, win ur d-niwi ara, sfeḍ imeṭṭi-k ɣas ad truḍ ciṭuḥ, ssired udem-ik, sfeḍ imeṭṭawen-ik, tekkreḍ, beddel ccɣel, mazal rrbeḥ ur ifut akken qqaren, awi-d kan ad tilim syagi s taddart Iwaquren, tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi. Ar tufat.